Alhamdulillah, sadhâjâna pojhi untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè dhâddhiyâghi abâ' mèreng bu-dhâbu sè bhâghus. Dhâri ghellâ' abâ' èajhâk untuk atawajjuh dâ' ka Allah, èajhâk untuk cinta dâ' ka Rasulullah, èajhâk cinta dâ' ka rèng-orèngnga Allah bân rèng-orèngnga Rasulullah. Malar moghâ abâ' ta' kalowar dhâri tempat ka'dinto, kacuali abâ' ampon ècatet sareng Allah neng sowarghâ, asareng rèng-orèng sè khusus sè semma' kalabân Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Dâ' ka sadhâjâna para habaib, para masyayikh, para ulama, wabil khusus Al-Habib Muhammad ibn Aqil, Al-Habib Abu Bakar Mauladawilah, Al-Habib Abdullah bin Salih Al-Idrus, Habib Muhammad bin Abdurrahman bin Faqih, Habib Abdullah bin Ahmad Al-Idrus, Habib Abdul Qadir Al-Idrus, bân sadhâjâ para ru-ghuruna kita, malar moghâ ajunan sadhâjâ èparèngnga lanjhâng omor, èparèngnga sehat wal afiyah. Bân jhughân dâ' ka sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè, Hadratus Syekh Kèyaè Haji Abdul Jud Jazuli, Kèyaè Haji Muzakki Abdul Barri, Hadratus Syekh Kèyaè Haji Syafiq Rodi, bân jhughân Hadratus Syekh Kèyaè Haji Mahfud, Wakil Bupati Sampang. Nèka tamaso' kèyaè jhughân nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan mon èkor-okor nèka para tan-tarètan cora' alèman wakil bupati daripada sè neggu' mik nèka samangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ghulâ sambutan beliau nèka ta' sabâ'â jajaran pemerintah, tapè jajaran para ulama. Dâ' ka sadhâjâna para kèyaè, wabil khusus jhughân Hadratus Syekh Kèyaè Haji Mahfud ibn Hadratus Syekh Kèyaè Haji Abdul Qadir, Wakil Bupati, dan jhughân jajaran pemerintah, TNI, dan Polri sadhâjâna nèka, malar moghâ ajunan sadhâjâ èparèngè sehat wal afiyah. Amin, Allahumma. Kita para tan-tarètan hadir neng acara arè samangkèn haulaèpon Al-Imamain, duwâ' orèng wali, duwâ' habaib, duwâ' keturunan Rasulullah, duwâ' pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih, bân rèng seppoèpon Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih. Nèka kalau èdhâbuwâghi ghi' bhuru, Madhurâ adalah negara, dhâbuna Habib Abdullah bin Saleh Al-Idrus. Madhurâ ka'dinto adalah kota pecinta. Dan beliau, Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir, belajar bahasa Madura karena memang pecinta-pecintanya bânnya' sè dâri Madhurâ. Sesungguhnya, sesungguhnya Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih ka'dinto punya guru namanya Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sè ngarang Simtud Duror. Maulid yang dibaca barusan ka'dinto. Habib Ali Al-Habsyi ka'dinto para tan-tarètan, 400 tahun sebelum Al-Habib Ali Al-Habsyi bâdâ, ada seorang ulama namanya Syekh Umar bin Abdullah Bamakhramah. Ki Umar bin Abdullah Bamakhramah. Beliau adhâbu bahwa di kota Seiwun ka'dinto akan lahir seorang ulama, di mana ulama ka'dinto menghidupkan hati-hati yang mati sopajâ asambhung ka Rasulullah. Dan dakwahnya bhâkal dâpa'a dâ' ka Madhurâ. Rèng-orèng Yaman nèka ta' tao Madhurâ rè dimma ta' iyâ. Dhâddhi mon èkalkulasi, beliau nèka adhâbu sekitar 600 atau 500 tahun yang lalu, ada seorang ulama, Syekh Umar Bamakhramah, beliau adhâbu bahwa bhâkal bâdâ ulama neng dinna' rèya nyamana Ali. Sè ka'dimma Ali ka'dinto bhâkal ngèbâ'â, bhâkal ngodhi'na jiwa-jiwa sè matè untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampè' dâpa' neng kota Madhurâ, hatta sawaqi Madura. Cocok, ghi? Teppa' nèka samangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa Habib Ali Al-Habsyi nèka para tan-tarètan diceritakan di zamannya min siddah ila siddah. Jhâ' samangkèn, dâri gapuro palèng tèmor sampè' gapuro Sampang palèng bârâ', nèka tadâ' orèng atokar sama sakalè. Tadâ' orèng mencaci sèttong ka sèttong, tadâ' orang membenci antara satu sama yang lain. Insyaallah wakil, masa jabatanna Kè Mahfud nèka dâri bâbâ gapura Sampang ka gapura Sampang adâ' orèng acarok. Adâ' sè ngoca' amin. Amin. Amin, Allahumma. Mon ghi' bâdâ, du'aaghi, mandhâr dhâddhiyâ polè. Cora' ta' amin, rè, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tan-tarètan sadhâjâna, kenapa Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi ka'dinto? Sejarah yang paling agung beliau nèka di zamannya memupuk di dalam hati, nyabâ' neng atèna masyarakat untuk cinta ka Rasulullah. Mangkana è zaman Habib Ali Habsyi adâ' orèng atokar. Karena neng atèna cinta dâ' ka Rasul. Mangkana mon bâdâ orèng cinta-cinta ka Rasulullah, kèng apèsowan, kassa' tadâ' cintana ka Rasulullah. Mon bâdâ orèng ca'-ngoca'èn, mon bâdâ orèng apidato otabâ orèng apèsowan satatangghâ'ân, apèsowan, ca'-ngoca'èn, nyalè orèng, ketahuilah kalau di dalam hatinya ka'dinto tadâ' cintana ka Rasulullah. Sayyidina Hasan, kompoyya Rasulullah dhibi'. Dhâddhi Sayyidina Hasan nèka pottrana Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nèka mantona Rasulullah teppa'. Mantona Rasulullah teppa', para tan-tarètan. Dhâddhi kompoy teppa' nèka Rasulullah aghâdhuwân potri Sayyidatuna Fatimah. Nèka la soro ambu bi' langngè'. Lu langngè' jhâ' toron ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. La to'-koto' la soro ambu rè, kol 4 rè. Mara tan-tarètan sadhâjâna, beliau ka'dinto, Sayyidina Hasan pernah sèttong ketika hadir ka sholat Jumat, ternyata khotib Jumat jhâ' apèsowan. Ca'-ngoca'èn. Dhâddhi tokang khutbah bânnè maca ittaqullah, tapè ca'-ngoca'èn. Pottrana Sayyidina Hasan, artèna pèyo'na Rasulullah adhâbu, "Bah, ajunan ma' karo neng-enneng, Bah, ta' èjâwâb bi' sampèyan, Bah. Sampèyan kan santrèna bânnya', Bah. Sampèyan èca'-koca'èn. Panggil santrèna, ajhâk ademo. Ca'-koca'èn kèya." Napa dhâbuna Sayyidina Hasan? "Cong, mata ahidta walidaka, mata ahidta abaka sabbaban." Ghân bilâ engko' bân toman ngèdhing bapa'na apèsowan? Engko' èdidik kalabân Fatimah, pottrana Rasulullah. Engko' èdidik kalabân Sayyidina Ali, mantona Rasulullah. Engko' èdidik kalabân Rasulullah. Ta' pantes orèng sè andi' sambhungan ka Rasulullah apèsowan, para tan-tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana kita keluar dari tempat ka'dinto torè jâgâ lèsan. Jhâ' sampè' lèsan kita ka'dinto, para tan-tarètan, apèsowan ca'-ngoca'èn ke siapa saja. Napa polè ma' ghi' ulama'a, napa polè ma' ghi' kèyaè, napa polè ma' ghi' aba-èbâ, tatangghâ tokang ngèco' jhâ' ca'-koca'èn. Tatangghâ tokang ngèco' jhâ' ca'-koca'. Jangan merasa bangga kita kepada orang, jangan merasa lebih tinggi kepada orang lain, walaupun orèng ka'dinto ahli maksiat. Ghi' bhuru kita mèreng dhâbuna Habib Abdullah, Sayyidina Al-Imam Al-Habar Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bil Faqih neng rekamanèpon. Beliau nèka adhâbu, "Tekka'a orèng andi' èlmo jhâ' bâng-sombong. Orèng mon merasa lebih tèngghi tako' su'ul khotimah." Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ enga' para tan-tarètan dâ' ka ulama nyamana Hadratus Syekh Haji Zaini Mun'im. Kè Zaini Mun'im ka'dinto sè muassis Pondok Nurul Jadid Paiton. Kaulâ ma' enga'a napa? Polana ghi' bhuru qasidana èbâca. "Wa usalli nafsi ala najlihi." Dâremma dhâbuna ghi' bhuru. Ghânèka beliau ka'dinto qasida manabi ta' sala èngghi bâdâ neng kètab Nafahat Tarikhiyah, apa? Kètab qasida Risaiyah waktu Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih. Nah, jadi, salah satu sè aghâbây qasida ka'dinto Hadratus Syekh Haji Zaini Mun'im. Kè Zaini Mun'im ka'dinto para tan-tarètan, teppa' Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih atinggal omor, beliau sala sèttongnga sè acaramah. Èpakon sambutan, ternyata sambutanna beliau ka'dinto aghâbây qasida. Beliau nèka adhâbu saka'dinto Hadratus Syekh Zaini. Neng awwal abdhina kalèp, bahwa andaikan engko' rè bânnè kèng polana taslim, bânnè kèng polana engko' pasra dâ' ka qada bân qadar Allah, maka engko' rè bhâkal nangès kèng polana èdinggâllaghi tang ghuru Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih. "Wa usalli nafsi," bân engko' rè matennang, tapè engko' tennang, alhamdulillah. Arapa? Polana ta' polana tang ghuru rè aghâdhuwân pottra penerrussa èngghi ka'dinto Sayyidina Abdullah bin Abdul Qadir bin Faqih. Malar moghâ bâ'ân ollè barokana. Amin. Carètana para tan-tarètan, ketika Sayyidina Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih ka Tanjung, dâ' ka Probolinggo, beliau ka'dinto dihormati oleh orang-orang. Bânnya' orèng ngormat. Bâdâ sè ngeppaè, bâdâ sè mècet. Terro takdim, terro cinta. Terro ngala'a barokana. Ada salah satu putranya Ki Zaini Mun'im aghuli atèna. Ma' dâ' iyâ kèyaè rèya, ghâdhu, èpècet, èhormat. Kapala lastarè acara, pottrana ka'dinto mator dâ' ka Ki Zaini Mun'im, "Kèyaè, Bah, ghellâ' ka'dissa' kèyaè, Habib ka'dissa' ma' èhormatè saka'dinto." Dhâbuna Ki Zaini Mun'im, "Cong, mon arowa, Cong, mon Habib rowa, Cong, ngormat ka rowa padâ bi' ngormat Nabi Muhammad. Amolja'aghi rowa padâ bi' amolja'aghi Nabi." Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana sampè' Ki Zaini Mun'im nèka, para tan-tarètan, lambâ' sempat andi' rencana ketika abângon Pondok Nurul Jadid, sempat nèka astro èpadhâddhiyâ Pondok Nurul Hadis. È Malang Darul Hadis, beliau abâdhiyâ Pondok Nurul Hadis. Tapè sebelum pas èobâ, kalabân sala sèttong dapat isyarah, akhèr pas pondhugghâ ka'dinto èobâ dhâddhi Nurul Jadid. Oke, Zaini Mun'im nèka orèng tawadu, para tan-tarètan. Ketika Hadratus Syekh Syamsul Arifin atinggal omor, beliau nèka adhâbu saka'dinto. Bulâ carètana tawadu'na beliau. Jhâ' sakèng engko' sè matè, ta' iyâ? Bânnè Kè Syamsul Arifin sè matè. Arapa, dhu? Bu, ampon, ajunan kan padâ kèyaè kèya, padâ èkabhuto kèya bi' masyarakat. Abânjâ, mon Kè Syamsul ro mon apidato, sakalèyan cokop. Mon engko' apidato 10 kalè, ta' maso'. Nèka tawadu'na beliau. Beliau seorang ulama, tapi tawadu. Jhâ' bong-sombong dhâddhi orèng. Walaupun punya ilmu, walaupun ganteng padâ bi' ghulâ nèka. Shallu ala Nabi. Jhâ' tadâ' sè ngalem, nè'-binè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' ollè teng-ganteng, ta' ollè sombong dengan harta, napa polè pèssè. Napa sè èkasombonga dhâri pèssè, Pa'? Mon nasè' nèka terro èkala' manfaat kakan, ghi napa bhunten? Kalambhi sè terro manfaat angghuy, ghi napa bhunten? Kecuali pèssè. Pèssè nèka mon terro èkala' manfaat èbâdâ remma? Pakalowar. Sampèyan pas pèssèna èsempen neng lamarèna, soghi. Ngakan? Ta' ngakan. Mon terro manfaata pèssè nèka kodhu pakalowar. Nèka kadhârin ènana pèssè. Sè terro amanfaata abâ' kodhu pakalowar. Imma pasodâko otabâ èghâbây li-bellî. Tapè nèka pèssè. Apa yang mau dibuat bangga dengan uang? Apa yang menjadikan kita sombong kalabân pèssè? Mangkana dhâbuna Habib Abdullah, Sayyidina Al-Habib Al-Imam Abdullah bin Abdul Qadir Bilfaqih, beliau adhâbu napa? Jhâ' sampè' bong-sombong. Orèng sè sombong ka'dinto bhâkal matè su'ul khoti. Dhâri ka'dimma ka'dinto para tan-tarètan? Rasulullah adhâbu. Napa dhâbuna? "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu dzarrah minal iman." Orèng rè ta' kèra malarat maso' ka sowarghâ, ta' kèra maso' sowarghâ, mon neng atèna ghi' bâdâ satiti' lebbi, merasa lebih bagus daripada orèng la. Sanèka bu-dhâbuna beliau terpengaruh dhâri hadis. Memang beliau ka'dinto ahli hadis. Napa sè èkoca'aghi ahli hadis? Orang yang terpengaruh kalabân bu-dhâbuna Nabi Muhammad. Ka bârâ' sè èpèkkèr dhâbuna Nabi Muhammad. Sè ka tèmor sè èpèkkèr dhâbuna Nabi Muhammad. Padâ bi' rèng camplong. Ka bârâ' sè èpèkkèr TikTok. Ka dâjâ sè èpèkkèr Instagram. Ka tèmor sè èpèkkèr YouTube. Ngghi napa bhunten? Dhâbuna para ulama nèka para tan-tarètan, mangkèn ghâllu. Ma' la molaè sorobâk ambu rè. Ghâllu dâghâbâk nyarèng. "Man kana hammuhu ma dakhala ila batni, kanat qimatuhu ma kharaja min batni." Sapa orèng sè èkapèkkèr, pèkkèrra karo sè maso' ka tabu', maka orèng ghellâ' ka'dinto mongghu Allah padâ bi' sè kalowar dhâri tabu'. Paham, paham? Ta' paham ghi' kalowar dhâri tabu' rè apa? Paham, kan? Nèka para tan-tarètan, mon pas sè èkapèkkèr rèng parkara rendah, sè èkapèkkèr hanya cuman parkara hina, maka derajatnya orèng ka'dinto hina. Wa Sayyidina Al-Imam Abdullah bin Abdul Qadir Bilfaqih, wa Sayyidina Al-Imam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Bilfaqih, beliau sè èkapèkkèr hadis Rasulullah, beliau sè èkapèkkèr bu-dhâbuna Rasulullah, beliau sè èkapèkkèr sunnah Rasulullah, beliau sè èkapèkkèr ummatta Rasulullah, dâ' remma ummatta Rasulullah ka'dinto bisa semma' ka Rasulullah sallallahu alaihi. Bân ka'dinto pon yang harus dilakukan oleh napa nyamana kita mangkana Dhâbuna Hadratus Syekh Muhyiddin ketika mèrengngaghi qasidana Kè Zaini Mun'im ka'dinto, "Wa usalli nafsi binajlihi," engko' rè bhunga, walaupun Habib Abdul Qadir atinggal omor, tapè penerrussa Al Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bilfaqih. Bâdâ sala sèttong ulama neng Jember, sala PCN, ketua PCNU Jember, Kè Muhyiddin Abdus Somad. Beliau nèka adhâbu, "Sanèka jhughân para tan-tarètan, insyaallah ghi' aman dhunnya nèka, walaupun kèyaè atinggal omor, tapè penerrussa orèng-orèng sè bhâghus." Kita nèka patot bhunga di hari-hari ini atau di tahun-tahun ini, para habaib dzurriyyatun Nabi, beliau-beliau ka'dinto sibuk kalabân pangajiân neng Sampang. Sampang nèka para tan-tarètan è ghunong mabâdâ majelis, ternyata sè mabâdâ majelis Habib pottrana Nabi, alhamdulillah. Neng ka'dinto, bâri'-bâri' lagina, èmot, Al Habib Ali, Habib Husain iki, bin Agil. Habib Husain bin Agil bân jhughân para habaib-habaib yang ada di Sampang. Beliau-beliau sibuk untuk meneruskan perjuangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tan-tarètan sadhâjâna. Memang seperti ini, mulai dari dulu nèka, para kèyaè nèka lakaran cinta dâ' ka para habaib. Senneng dâ' ka para habaib. Lebur kepada para habaib. Abdhina èmot ketika Sayyidina Al-Imam Abdullah bin Abdul Qadir Bilfaqih ketika mau datang ke Sukerjo, Sokaraja. Iyâ, Lè', tinggal, tinggal. Insyaallah ojhân ta' kèra sampè' toron. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ngoca' amin soro dhuli ambu, rè. Malè ta' dhuli toron ojhân, eh? Beliau nèka para tan-tarètan ketika Hadratus Syekh As'ad Samsul Arifin mendengar kabar kalau Al Habib Abdullah bin Abdul, Sayyidina Al Imamul Habar Al Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bilfaqih, beliau ka'dinto mau napa nyamana, mau ziarah atau mau silaturahmi ke Pondok Pesantren Sokaraja. Kadhâri ngormadhâ Hadratus Syekh As'ad Samsul Arifin nèka para tan-tarètan, beliau dhibi' sè ka pasar. Beliau dhibi' sè abâlânjhâ. Karena merasa terhormat, èrabuin sala sèttong ana' poton Rasulullah bân penerus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' carètana nèka beliau bâgiyân sè amassa', karena beliau ta' bisa amassa'. Kèng karo beliau bisa abâlânjhâ, dhâddhi beliau dhibi' sè abâlânjhâ. Tapè ketika neng dâpor, rèng-orèng bu'-embu' sè amassa', tapè beliau ta' karo nyoro, ètegghu ghâllu. Ètegghu, diperhatikan para tan-tarètan. Kadhâri ngormadhâ beliau dâ' ka para penerus-penerus orang-orang yang mendapatkan warisan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua, makanya kita ka'dinto napa? Kita ka'dinto pulang dari sini, bagaimana pikiran kita nèka padâ bi' beliau-beliau. Cintana kita nèka padâ bi' napa sè èkacintaè Rasulullah, kita peggel napa sè èkapeggel kalabân Rasul. Kita cinta napa sè èkacinta Rasul. Pessenna Salah bin Abu Bakar Maula Dewi, "Ayo cintai solat." Karena Rasulullah nèka cinta ka, lebur ka, "Ju'ilat qurrata aini fis shalah." Rengko' rè tang hobi Rasulullah, tang hobi rè bhâjâng. Sampè' beliau nèka manabi sompek, menapa? Beliau nèka manabi sompek ketika ngèdingngaghi sowarana, beliau ketika mèrengngaghi sowarana Sayyidina Bilal, tokang adzan neng zamanna Rasulullah, beliau nèka bhunga para tan-tarètan. Beliau bhunga, arapa? Polana beliau ka'dinto ketika sompek enga' ka Allah, èlang sompekka. Wal Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bilfaqih tahun kemarin abdhina hadir ka haulnya, saya mendengarkan salah satu dhâbuna beliau, "Engko' rè mon sompek tapè ngèdingngaghi hadis Rasulullah, èlang tang sompek." Mon bâ'-abâ'ân kanten, pangajiân jhâ' bit-abit, mon cella' la, dâri ghellâ' rè la. Kita nèka bâk sompek lakaran, mon pas ngèdingngaghi adzan sompek, apa polè sè adzan wa-towa rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena kita masih belum mempunyai hati yang terconnecting, sè andi' hubungan kalabân Nabi Muhammad. Tapi barokahnya para ulama, malar moghâ habis dari pangajiân ka'dinto, kita semua hati kita lebur napa sè èkalebur Nabi Muhammad, senneng napa sè èkasenneng kalabân Nabi Muhammad, bâji' napa sè èkabâji' Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bâji' napa? Apèsowan, Rasulullah ta' lebur. Arasanan, Rasulullah ta' lebur, para tan-tarètan. Ca'-ngoca'èn orèng, Rasulullah ta' lebur. Merendahkan orèng laèn, Rasulullah ta' lebur. Ayo, kita benci terhadap apa yang dibenci oleh Nabi Muhammad. Nèko film car-pacaran. Bâdâ napa enten film car-pacaran? Ai, ma' bâdâ. Kaulâ la ta' toman ngatèla'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo jauhkan, andaikan Rasulullah, andaikan ketika kita melihat televisi, di dalam, isinya adalah sinetron-sinetron pacaran, rèng-orèng ta' kodhungan, bâjângaghi, Bagaimana kalau Nabi Muhammad hadir ke rumah kita? Nya' napa mowana kita, para tan-tarètan, kalau kita lagi nonton ternyata bâdâ Rasulullah? Oh, mon orèng-orèng pecintana Rasulullah, dhugghâ ka mèkkèr nya' nèka. Mon abâ'-abâ'ân loppa, mon dâri samangkèn bhâi ghu-ongghuwân. Iyâ kèya ta' iyâ? Iyâ, dâpa' ka roma, tolos maorè bârâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè pecinta-pecintanya Rasulullah selalu membayangkan Nabi Muhammad. Ra-kèra engko' dalam keadaan ini apa yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ bâdâ manfaat barokahna. Amin. Malar moghâ pengajian ka'dinto merubah hidup kita menjadi yang lebih baik. Amin. Barokahnya Sayyidina Imam Al-Habar Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih, wa Sayyidina Imam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih, dan semua para ulama, semua para aulia, semua orang-orang soleh, menjadi ke Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan ngasokanin kita nèka dhâddhi orèng-orèng sè lebih bagus. Amin. Allahumma. Tambah sekken cintana ka Rasulullah. Amin. Tambah sekken ka Rasulullah sunnah-sunnah. Amin. Tambah bânnya' aro'-toro' ka Nabi Muhammad. Amin. Amin. Allahumma. Saka'dinto pamator, nyo'on sapora sè bânnya', cangkolang dâ' ka para habaib, cangkolang dâ' ka sadhâjâna para masyayikh, para kèyaè. Jhâ' dhâri ghellâ' ulama habaib, habib pas teppa' ka ghulâ para tan-tarètan terakhir. Ghi malar moghâ enten, nah. Malar moghâ bhâghus kabbhi, pon. Amin, Allahumma amin. Malar moghâ Sampang, terutama Madura, Indonesia, dan semuanya èjâgâ sareng Allah. Amin. Amin, Allahumma. Semoga Sampangnya kita, si Sampangnya kita, bâdâ sè dâri luar Sampang? Ayo, ta' dhâddhi kok la. Semoga Sampangnya kita, Maduranya kita, Indonesianya kita èjâgâ sareng Allah. Menjadi jembatan kita untuk melaksanakan sunnah-sunnah Nabi Muhammad. Menjadi tempat kita mempraktekkan hal-hal yang dicintai oleh Nabi Muhammad. Dan Indonesia kita, negara-negara kita, semoga èjâgâ sareng Allah. Dan kita juga doakan bibarakati Sayyidina Imam Al-Imamain, Al-Habrain, Al-Qutbain, Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih, wal Habib Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih, bân sadhâjâ para sadatina Al-Balawi, bân sadhâjâna para wali songo, para ulama, para aulia, kita doakan semoga saudara kita sè bâdâ neng Gaza, sè bâdâ neng Palestina, sè bâdâ neng Dhafatul Gharbiyah, sè bâdâ neng sekitar Baitul Maqdis, bân semuanya saudara-saudara kita sè dalam keadaan sompek, malar moghâ èpajembhârâ sareng Allah. Malar moghâ èpajembhârâ sareng Allah. Malar moghâ èpajembhârâ sareng Allah. Bân malar moghâ èjâgâ sareng Allah. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto pamator, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.